Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, zoo siab koj los koom nrog kuv Txoov Khwb Xyooj tshaj tawm xov xwm los ntawm Hmong Pages Weekly News Roundup. Peb Hmong Pages tau kev txhawb nqa los ntawm Vwj Legal LLC, tus tswv yog lawyer Vwj Tswb. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog koj ua tsheb sib nraus raug mob, koj xav tau ib tug kws lij choj los leg koj cov ntaub ntawv, hu tau rau Vwj Legal LLC, tus xov tooj yog 651-200-3961. Muas Lauj Chiropractic nyob rau Minneapolis, Minnesota, yog ib lub chaw kho mob. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog koj ua tsheb sib nraus raug mob, koj raug mob los tom hauj lwm, raug mob los tom vaj tom tsev, koj xav nrhiav ib lub tsev kho mob, koj hu tau rau Doctor Ntxawm Muas Lauj nyob rau Minneapolis, Minnesota, tus xov tooj yog 612-529-0202. Hmoob College Prep nyob rau Saint Paul, Minnesota, yog ib lub tsev kawm ntawv. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog koj muaj me tub me nyuam xav nrhiav tsev kawm ntawv, koj hu tau rau Hmoob College Prep, tus xov tooj yog 651-209-8002. Eastside Thai Restaurant yog ib lub khw noj mov nyob rau Saint Paul, Minnesota, sab Eastside, tus xov tooj yog 651-776-6599. Sober Fish Restaurant nyob rau Minneapolis, Minnesota, tus xov tooj yog 612-354-2544. Ntawm no mus yog xov xwm. Ib tsoom saib sawv daws, xws li tus kab mob COVID-19 tam sim no nyob thoob plaws rau ntiaj teb, cov tau tus kab mob yog 33,105,611 leeg, thiab cov tau tas sim neej yog 990,455 leeg. Nyob rau teb chaws Amelikas yog 7,288,932 leeg yog cov tau tus kab mob, thiab cov tau tas sim neej yog 209,196 leej, uas lub teb chaws Amelikas tseem yog lub teb chaws tab tom muaj tus kab mob COVID-19 no nce siab thib ib nyob rau hauv ntiaj teb. Ntxiv los mus yog lub teb chaws India. Lub teb chaws India yog tam sim no cov tau tus kab mob yog 5,992,532 leeg, thiab cov tau tas sim neej yog 94,503 leeg. Lub teb chaws thib peb yog lub teb chaws Brazil. Tam sim no cov tau tus kab mob yog 4,718,115 leeg, thiab cov tau tas sim neej yog 141,441 leeg. Nyob rau teb chaws Amelikas, lub lav uas lub xeev uas tau tus kab mob coob tshaj plaws, siab tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Amelikas yog lub xeev California, uas tam sim no cov tau tus kab mob yog 798,237 leej, thiab cov tau tas sim neej yog 15,532 leeg. Nyob rau hauv lub xeev Minnesota yog 96,734 leeg cov tau tus mob, thiab cov tau tas sim neej yog 2,008 leej. Nyob rau lub xeev Wisconsin yog cov tau tus kab mob yog 110,828 leej, thiab cov tau tas sim neej yog 1,274 leeg. Kev pov npav xaiv tsa rau lub 11 hlis ntuj tim 3 xyoo 2020 tom ntej no, uas nyob rau hauv xeev Minnesota twb pib thaum lub 9 hli tim 18 xyoo 2020 los lawm. Yog koj tsis tau rau npe mus xaiv tsa, koj tau npe mus txhua lub sij hawm. Yog hais tias koj xav mus xaiv tsa ua ntej los koj mus tau txhua lub sij hawm. Tsis tas li ntawd, yog koj tsis xav mus xaiv tsa ntawm qhov chaw, koj xav xa ntawv mus xaiv tsa xwb los tau tib yam nkaus li. Yog koj xav paub kom meej, koj hu tau rau lub county koj nyob los yog lub city koj nyob ntawm koj. Sab puam Park nyob rau Frogtown, ib sab ntawm Hmoob Town Market los yog Tuam Xyooj lub taj laj tshav puam. Lub tiaj no tau txhim kho tau peb xyoos thiaj tiav. Lub 9 hlis ntuj tim 22 xyoo 2020 tas los no, lub tiaj no tau qhib yam officially los ntawm Saint Paul Mayor Melvin Carter nrog rau Saint Paul City Council daim thoj. Lub tiaj no tau kev pom zoo los ntawm lub nroog Saint Paul, thiab muab rau lub npe hu tias General Van Pels Field nyob rau ntawm ib sab ntawm lub Frogtown Community Center. Chaw nyob yog 230 Como Avenue, thiab nyob rau hauv lub tiaj no lawv tsim kho tau ntau yam xws li chaw ncaws pob, ntaus pob, ntaus tuj lub, ncaws kab tob, basketball thiab football, thiab qhib rau txhua txhua haiv neeg tuaj ua si nyob rau hauv lub tiaj no txhua lub sij hawm. Tshu Lis Kos Vwj hnub nyoog 26 xyoo, tau raug tsheb tsoo thiab tau tas sim neej rau lub 9 hlis tim 19 xyoo 2020 nyob rau Maplewood, Minnesota. raws li tub ceev xwm nyob rau Maplewood tau tshaj tawm lub 9 hlis tim 23 xyoo 2020 hais tias lawv tseem nrhiav tsis tau tau tus neeg tsav tsheb tsoo Chulikov. Tam sim no Chulikov tsev neeg thiab cov txheeb ze kuj tau sib pab nyiaj txog ntawm 25,000 dollar npaj cia. Yog hais tias leej twg paub qhov information no los yog paub tus neeg tsav tsheb tsoo Chulikov, hu tau rau tub ceev xwm nyob rau Maplewood. Yog thaum lawv ntes tau tus tib neeg tsav tsheb tsoo Chulikov lawm, tus tib neeg paub information yuav tau txais 25,000 dollar los ntawm tsev neeg. Tsis tas li ntawd, tsev neeg tau nqua hu tshaj tawm rau niam txiv sawv daws hais tias yog leej twg hlub txog xav pab nyiaj rau Chulikov lub ntees, nej mus tau rau lawv tus email xws li nukivwj55@gmail.com los yog nukiwj55@gmail.com. State Minnesota Representative Fwm Lis, hnub nyoog 29 xyoos, tau tus kab mob COVID-19 lub 8 hli ntuj tas los no. Raws li State Representative Fwm Lis tau hais rau Minnesota Star Tribune lub 9 hli tim 21 xyoo 2020 hais tias nws thiab nws tsev neeg nrog rau cov txheeb ze tau mus sib pab thaum nws tus dab laug los yog nws tus yawm yij tau tas sim neej. Tom qab ntawd nws kuj muaj ib qho txob txob caj pas uas nws xav hais tias tej zaum cas yog tus kab mob COVID-19. Nws thiaj li tau coj nws niam thiab nws txiv lawv peb leeg mus kuaj tus kab mob thiab thiaj tau pom hais tias lawv peb leeg puav leej tau tus kab mob COVID-19 lawm tiag. Dhau qhov ntawd nws kuj pom tau hais tias nyob rau hauv nws tsev neeg thiab cov txheeb ze tshaj li ntawm 20 leej puav leej tau tus kab mob COVID-19 lub sij hawm ntawd. Tsis tas li ntawd tseem tau rau ib tug me xeeb ntxwv uas nyuam qhuav muaj 9 hlis xwb. Tam sim no lawv kuj zoo tag los lawm, tab sis State Representative Fwm Lis kuj tau hais ntxiv hais tias nws tseem niaj hnub txhawj xeeb cas muaj ib hnub los yog ib hmo twg muaj ib tug txheeb ze ho hu rau nws hais tias tau tus kab mob COVID-19 no lawm thiab. Tsis tas li ntawd, Fwm Lis kuj tau nqua hu rau niam txiv sawv daws kom sawv daws yuav tsum ceev faj nco ntsoov coj daim ntaub npog qhov ncauj txhua txhua lub sij hawm uas sawv daws tau mus sib koom nyob ua pab ua pawg thiab coj kom tau tsoom fwv raws li tsoom fwv txoj cai tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no kom zoo txhua lub sij hawm. Breonna Taylor yog ib tug ntxhais dub muaj hnub nyoog 26 xyoo uas tau raug tub ceev xwm tua thiab tas sim neej los ntawm peb tug tub ceev xwm dawb nyob rau lub 3 hlis ntuj tim 13 xyoo 2020 nyob rau lub nroog Louisville, Kentucky. Rooj plaub no tau muab txiav txim lub 9 hlis ntuj tim 23 xyoo 2020 ua rau pej xeem sawv daws tsis txaus siab thiab tau sawv tawm tsam dua ntxiv vim rau qhov hais tias rooj plaub no lawv tau txiav txim hais tias peb tug tub ceev xwm no tsis muaj lub txim txhaum, qhov lawv tua no vim yog lawv tiv thaiv lawv tus kheej xwb. Kev tawm tsam zaum no pej xeem tau hlawv tsheb vaj tse thiab tseem tua raug ob tug tub ceev xwm thiab. Tsis tas li ntawd, kev tawm tsam nws kuj kis mus tau rau ntau lub xeev nyob thoob plaws hauv teb chaws Amelikas uas niaj hnub no tseem tsis tau tso tseg. Nyob rau hauv rooj plaub no, Taylor niam thiab txiv thiab tus kws lij choj kuj tau nqua hu thov rau tsev plaub ntug hais tias kom lawv qhia txog lub ntsiab hais tias vim li cas peb tug tub ceev xwm ntawd thiaj li tsis muaj lub txim txhaum hais txog txoj kev tua Taylor zaum no. Tab sis tsev plaub ntug kuj tsis tau qhia lub ntsiab rau tus kws lij choj thiab Taylor tsev neeg. Kev tshawb fawb los ntawm CDC tau pom hais tias nyob rau teb chaws Amelikas cov tau tus kab mob COVID-19 siab heev yog cov tub hluas ntxhais hluas uas muaj hnub nyoog xws li 20 xyoo txog 29 xyoos yog muaj 15.5%, cov hnub nyoog 30 xyoo txog 39 xyoos yog 16.9%, cov hnub nyoog 40 xyoo txog 50 xyoo yog 16.4%, uas CDC tau pom tau hais tias cov hluas no yog ib co uas lawv tawm tuaj sib ntsauv ua pab ua pawg coob heev. Tsis tas li ntawd, lawv txoj kev ua hauj lwm yog ua hauj lwm nyob rau hauv kiab khw noj mov, kiab khw haus dej haus cawv thiab ntau yam. Raws li xov xwm tshaj tawm los ntawm Los Angeles Times lub 9 hlis tim 23 xyoo 2020 tas los no. Ntxiv no mus yog xov xwm txawv teb chaws. Xws li nyob rau Thaib teb, pej xeem thiab tub ntxhais kawm ntawv tsis txaus siab sawv tawm tsam xav kom tsoom fwv laj thaj npas yuav tsum txhim kho txoj kev cai tswj fwm nyob rau teb chaws Thaib kom pej xeem sawv daws muaj kev ywj pheej. Tab sis nyob rau laj thaj npas Thaib lawv tau muab lub sij hawm no ncua ntxiv mus rau 30 hnub tom ntej ua rau cov tub ntxhais kawm ntawv tsis txaus siab thiab sawv tawm tsam ntxiv thiab hais rau Thaib PBS News lub 9 hlis tim 26 xyoo 2020 no hais tias tsoom fwv lav thaj npas Thaib daws tsis tau qhov teeb meem no lawv thiaj li txhob txwm muab lub sij hawm no ncua ntxiv lawm tom ntej xwb. Xov xwm tshaj tawm los ntawm RFA lub 9 hlis tim 22 xyoo 2020 hais tias muaj ib tug pej xeem Suav uas nyob rau lub xeev Yunnan kuj tau tuaj txais nyiaj ntawm ib tug pej xeem Los Tsuas nyob rau Vias Cas txog li ntawm 600 lab kib uas raug li ntawm 66,000 dollar coj mus nqis peev ua luam, uas tau cog lus hais tias yuav xa cov nyiaj no kom tuaj tag nrho tib si rau tus tswv rau lub 9 hlis tim 21 xyoo 2020. Tab sis dhau qhov ntawd tus Suav no nws kuj tau nrhiav kev khiav ua rau tus tswv nrhiav tsis tau. Lub 9 hlis tim 23 xyoo 2020 nyob rau lub xeev Luam Phab Npas uas cov tub ceev xwm Los Tsuas kuj ntes tau tus Suav no thiab coj muab tus Suav no coj mus rau tsoom fwv qib siab lawm. Raws li pej xeem Los Tsuas coob leej ntau tus kuj tau hais rau RFA hais tias lawv tam sim no lawv muaj kev txhawj xeeb heev vim hais tias Suav tuaj nyob coob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab tuaj tsim teeb meem ntau yam, xws li lub 9 hlis tim 15 xyoo 2020 nyob rau lub xeev Npos Kaub nyob rau lub nroog Phoo Toob kuj muaj ib tug Suav tau tua ib tug poj niam Los Tsuas tau tas sim neej, uas tub ceev xwm kuj ntes tau thiab muab xa mus rau tsoom fwv qib siab lawm, tab sis lawv kuj tsis paub hais tias tsoom fwv qib siab ho yuav muab lub txim tsub rau tus txiv neej Suav no li cas. Teb chaws Los Tsuas lub koom haum UNICEF uas los ntawm teb chaws Amelikas tau pab 29,000 phau ntawv nyeem rau cov me nyuam kawm ntawv nyob a nub npas thiab 81,000 phau ntawv nyeem rau cov me nyuam kawm ntawv qib ib txog rau qib plaub uas raug nyiaj txog ntawm 120 lab dollar rau plaub lub xeev xws li Vias Cas, Xias Khuam, As Tas Pwm thiab Cas Pas Xas. Lub koom haum no twb pib thaum lub xyoo 2018 los lawm thiab tseem yuav pab kom mus txog rau lub xyoo 2023 tom ntej. Nyob rau sab kev noj qab haus huv sawv cev ntawm teb chaws Amelikas xws li yawg Ambassador Peter Raymond kuj tau pab txog ntawm 88,000 lub vij tsam rau pej xeem Los Tsuas tshwj xeeb yog cov nyob rau deb ntxoog nroog uas tam sim no tseem niaj hnub muaj tus kab mob yoov. Tsoom fwv Los Tsuas uas sawv cev ntawm tsoom fwv Los Tsuas yawg Doctor Phu Thon Muas Paj yog tus los txais cov khoom no thiab ua tsaug. Raws li xov xwm tshaj tawm los ntawm RFA lub 9 hlis tim 22 xyoo 2020. Huam Vuj lub headquarter tau kub hnyiab nyob rau Thoob Kuam xeev Kuam Toob teb chaws Suav. Huam Vuj yog ib lub Suav ib lub company loj heev hais txog sab technology uas tau kub hnyiab lub 9 hlis tim 25 xyoo 2020 raws li xov xwm tshaj tawm lub 9 hlis tim 26 xyoo 2020. Txoj kev kub hnyiab zaum no yog pib hauv lub chav ua hauj lwm uas lub chav ua hauj lwm tseem yog tab tom muaj kev txhim kho tsis tau muaj tib neeg mus ua hauj lwm, thiaj li kev kub hnyiab zaum no thiaj li tsis muaj tib neeg raug mob. Kev kub hnyiab zaum no company Huam Vuj kuj tsis tau tawm tuaj qhia rau pej xeem sawv daws hais tias qhov teeb meem yog li cas thiab qhov kev puas tsuaj txog ntawm txoj kev kub hnyiab zaum no yog yuav raug tus nqi li cas. Ib tsoom saib sawv daws zoo siab thiab ua tsaug koj lub sij hawm los koom nrog kuv hnub no. Sib ntsib dua.